Tipo, Yang om lang kisang bisa. ang siti lang sa 90. Nang om lang ba ng siti lang ng pipa? Punya. 너는 두개 잉텐즈 바티 머리 이데시 뻔 팩퍼고 còn biết năng phô mẹ chẳng thiết tâm kê ôn phịch phì lô có cho lên là thế Tara ng siti ang kakwang na kiss ng pipa. Nalo. Chod jo ya. Na singtung ong lo ng sinagarji lo. Ninja na to. Kiss ng pipa lang po. Ang siti ang kak lang. Kibong ground lang pipitan lang mamahajon ho. Ado kami alam le sidong sang lo sudah pipi dia sikini po. Lai rong sam tung Cheplang pik pik đi. nang thanoy galite nang tehang nang abdahi sar pamang na mo sar pa ching kino sar bang awi no khati dam Isilam nang tani bulo ne parok pipansi karbi nang getit nang theng dang lai mi ge komen dan nang piprelo oh inbox ong dan nang tok prelo kachi tanun selet ong do nente ne parok pipu ki koboy Nang tur atau nang sabi nang jabi pa bang dong nang han isa ping lang tung sala. salah hello bo pini ke hey y'all come look at this Masila sa pen si tekang mat. Nang chena de ado sa pen. nikinang vek mo ko De nang chena. Itom rong tuwari pan malong lok lo yun. Nang chena de ado sa pen. Oto mamatala. Tong chena gitu nge. Bire tekte hu meng bocok ta dofro. like camera and action okay back to and cut wow lovely shot now get ready for the next take Guys, di tum kire jerpi tum pen tum prank pack nang kiju. kaliti ta so prang pi bhanang Tum prank pack nang kiju. English ma karbi pen maning che pameno nang chini donde dalo niki Lai hello yoni jerpi tum ke ya. Lai hello joni jerpi tum. Inu da kor janang lo bitheng na. Lai hello joni jerpi tum ke ya ho no ni tum ke choji aphan. Te chor chiri rete ni kinon ke do thek telu ti ko ho. Do thek telu. Chui hedi. Maja sprite lang. La pen la ke chini lo bo angul puke na. Ta. chokoruna Maja pri. Koi thi. Chumi ma chunu ma de ha. Kaya nyo kumari.